bo haino uansugwi je Roman script je norok kok chaplai mani, oboni bisingtwi tamo rok committee kwtal khe rok khajak na khe waisa bo chwng khnakha committee rok kwtal khe khajak bo tini je tamno twi khalai phi norok. Hambai, bishes khe tini oro manjak phainai chini media person rokno. Chwng tini Roman script for Kokborok Choba kaisa organization tongo, abo norok jotono saimano. O organization ni chini swkango uansukjak khai ba chini executive committee o je resolution pass khaijak je Tripura rajyoni joto hangkoro, joto district o district committee khlainani hinwi o resolution pass khaijak. Obo hai kheno thanai talni chwng puila Khowai district committee khlaikha. Aboni yagulo Sipaijala district o hall nogono chwng Sipaijala district ni committee khakha. O kwnwi committee khamani abo full fledged committee ya, ad hoc committee khlaigra kha, karon kwbangma borok muchungbo manjak maya rok tongo last meeting ni salo, aboni bagwi chwng ad hoc committee ma khlaigra kha. Tini ni salo chwng haino hai tini oro meeting achukmani karon hwnkhe chini lai thangnai 29 June 2023 o hall nogo je committee khamani, a committee no karwi tini teibo kwbangma member o jaga phai manjak phaikha. Aboni yagulo chini agi je police o chakri khai phainai, army o khai phainai, omo hai birindia rokni dol rokbo chini o committee o manjak phaikha. 56 organization tongmani yagulo tini haino hai chwng tei kaisa organization mankha. Abo hwnkhe je silai twi choba khai phainai hani bagwi je Bharat sorkarni wngwi o haba yakarjak borokrok chini organization o haphaikha. Tabuk bai khe chwng 56 ni jagao 57 organization Roman script for Kokborok chobani banner o phaikha. Tini Bishramganj o motor stand ni gana o je hall nogo chwng panda khlaimani hinkhe Sipaijala district committee no je puila o khlaimani abono extend khlainani bagwi o meeting ma khlaikha. Chini oro central committee ni wngwi phai manjak phaikha borom gwnang Sir Bikash Rai Debbarma, bo khe chini chairman. Abono karwibo chini co-convener borom gwnang Sunil Debbarma, tei central committee ni member wngwi manjak phaikha borom gwnang, tini kwtal improvement jeta wngmani abo hwnkhe chwng borom gwnang Swkang Debbarma hwnwi chwng chini khoroksa takhuk ani yaksi galao achukjak, bono convener hisabe chwng mankha. Agini je committee tongmani Sipaijala district ni committee abo existing tongnai, chwng sudu kwtal committee o manmani hinkhe borom gwnang chini Swkang Debbarma bo convener ni daityo o sokpaikha. Tei kwcham convener je tongnai Pritish Debbarma, bo khai vice chairman o promoted wngwi bo vice chairman ni barja o mankha. Hinkhe tinini je tang bwtang rok omswkno ang koboknai chini kwtal convener borom gwnang Swkang Debbarma no kisisa kok sanani bagwi tini o meeting o twi. Hingke puilano belai kheno hambai. Tini phai manjak phainai chini sir songno kheno belai kheno hambai. Tei tini chini Bisramganj Sipaijala hangkhorni wngwi phai manjak phainai joto okra chakra takhuk songno kheno belai kheno hambai. Tamni hwnmale borok chukjagwi nai ano o barja rwmani bagwi, o chobani bagwi, chongmani bagwi sak sakno kwbang kaham hwnwi ang chongo. Ang belai kheno expert eba khe ba experience tongo hwnwi nai ang o barjano yachakmani ya. Phiya ba o choba wngkha tei excuse rwjaknai choba ya. O jaga o ani samung tongo, bumung tongo, bwsa tongo, bwtwi tongo, ang man glak hwnwi yokjaknai samung ya. Haini bagwi ang bwkha bisingo kubuni samungrok agi rogo excuse rwui nai. Kiching songrok bai himdi, Kalibar thanglai gana, himdi yang berlai gana hwnkhe kwbangma excuse rwui nai, choliui nai phaikha. Phiyaba tinini o barja manmani omo hwnkhe bo ang excuse rwjaknai, rwjakliya. Ang male omo ani bwsa bwtwini bepar, omo chini joto next generation rokni bagwi tei tabuk tongnai rokni bagwi bo haino omo kaisa belai kheno choba tamo male omo baino chini kok bwskango agugnani, omo baino chini bwsa bwtwirok bo haino borokni lekha pora bo haino agugnani, omo bai kwrwngjak borokni thinang, chini thinang bai kwrwngjak. Haini bagwi Bisramganj ni wngwi nai o Sipahijola district no represent khainai as a ad hoc convener hisabe ano chongwi rwkha. Ang koinai o district o tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok jephru o khoroksa swk ni bisingtwi norok kok ma mano eba khobor mano, omono twinai kuno jaga meeting rok hwnkhe norok saktharya tangdi, norok omono kisa cherwi nai, kisa kuthuk khe uansukwi nai, naidi, omo kubunni political party haino kasalaio, kwlailaio, sanlaio, bailaio, omo haiya, omo wngkha belai belai kheno chwng jemon chanani, thangnani bagwi chamung nangmani hai, omo haino chini kaisa identity narwknani hwnkhe chini basa, chini kok belai kheno nango. Haini bagwi o choba wngkha belai kheno important chini bagwi, haini bagwi joto naitongnai takhuk tei bukhuk songno ang koboknai bwskangni joto yapri chwng selai thani bo norokni yapri bo haino chwng phai manjak thani. Hambai. Sir, tini je achuklaimani norok bo haini bagwi achuklaimani? Abo to tabuk chini je kwtal convener chongjaknai swkang bo sawi khwna rikha. Tini oro Sipahijola District Committee jeta chwng thani 29 tarikh o khawi khwlaimani, abo ad hoc committee. Abo ad hoc committee chwng kisa kholok kha, borok kisa bang rikha. Hwnkhe chini target tabuk July mas ni bisingo, July tal ni bisingo sub division kaitham tongo oro. O sub division kaitham o chini, o sub division kaitham o sub division committee khanai. Hwnkhe chini bwskango program kwbangma nahajak tongo. O program rokno materialize khlaina thangkha hwnkhe to kaisa committee nango, sub division committee tongo, nangma hai, tei chini district committee nangma hai. Tai kubun je district o tong, uncast, je sub division rok bo uncast tongo, abo bo chwng sugui nai. Hwnkhe Roman script ni bagwi je chwng choba khlai tongo, o borok sanai rok. Thangkha o taklai bisi wngya phano khalini bisi ni bisingo chwng omo materialize khlai tongo. O poito kuthuk chini bisingo tongo. Bwsa kap kha hwnkhe je buma nango. Hwnkhe kapna bo rungna nango. Rungya kheno ajariya kap kha hwnkhe nwng wngya. Kapmani bo kaisa bail tongo. Hwnkhe Roman script ni bagwi chini borok rok choba khlai thangmani 56 years wngkha. Tei 56 years choba khlaimani ulo bo abo chwng tamo wngya hwnkhe chini je choba khlai tongmani abo chamung kwrwi aula tongmani. Hwnkhe chwng khe tabuk o je chobano chap sawi khlaina bagwi chwng Roman script ni bagwi choba khlai. Hwnkhe tabuk Sipahijola district ni joto Kokborok sanai, Kokborok hamjaknai, joto borokno chwng hambai yapharo. Tei chini puito tongo, chwng lonmung bo tongo bwkha bisingo, je chini imang daktino mukthango nugwi mano.